Nilaini, September ni 4. Philippi a lian 3, a neu 12 pan 21. Khrist Jesu nasepna tawh vantung nuntakna ah Pasian hong sapna ahi hamphatna ka ngah theih nadingin a kunglam zuanin tangtakin ka tai hi. Philippi a lian 3, a neu 14. A hoihzaw sem. Khat veivei kha lam tawh kisai phawkthak thute upmawh lohna mun, gentehna in cartoon cihte pan hong pai thei gige hi. Marvel Comics kici laibu a bawlkhia Stan Lee pen 2018 kumin a si hangin leitunga movie minthang Spider-Man, Iron Man, Fantastic Four, Hulk le a dang tampi pen ama nusiat gam manphate hong suak hi. Stan Lee pen a maitai den nidalna mitman bulh khat hi a, kum 20 val bang khasima kihawm a laibu bawl Marvel cartoon tungah Excelsior cih kammal suanga tua tawh mipite hopih den hi. 2010 kumin internet ah Excelsior i a khiatna a suahsakna khat om hi. Tua pen vangphatna a sangzaw lam manawh cihna hi a, lai ka suahsak simin Excelsior tawh ka khupna pen tua bang hi dinga kong deihsakna ahi hi, ci hi. Stan Lee kammal zatzia pen aman a tela a tel kei zongin Philippi pawlpite tunga Paul gen thu umte in mailam le tunglam en ding a cih ka phawka ka pakta hi. A beisa thute mangngilh bawlin mainawtin ka hanciam a, Khrist Jesu nasepna tawh vantung nuntakna ah Pasian hong sapna ahi hamphatna ka ngah theih nadingin a kunglam zuanin tangtakin ka tai hi. Eite pen a beisa huna dahna khatpeuh ahi kei leh tua ci leh hoihzaw ding cihte tawh lungnuam lo pahpah hi hang. Ahi zongin Khrist sungah eite hong kisawl thu ahih leh i dahnate nusia-in Pasian in a hehpihna tawh hong piak mawhmaisakna le ngimnate pomin a sangzaw ama vangphatna a omna mun mailam le tunglam manawhte i hi hi. A hoihzaw sem. Na nuntakna le na upna ah bang hangin mailam ahi kei leh nunglam etkul hiam? A beisa huna khelhnate nusia-in mailam bangci mainawt ding? Vana Pa aw, ka mawhna nong maisak manin ka lungdam. Nangmah vangphat nangin mailam tunglam a manawh dingin nong sap manin ka lungdam. Amen.